nina benkomo yakhala emthonjaneni izizwe zonke zayizi ukulila, nina beqhawe, nina bembube ngiyanibingelela bakwethu, nibingelelwa iNtungwa lasenhla kwaSokhumalo. Ngethemba niyaphila. Kuyindawana zonke lapho nikhona bakwethu, nibingelelwa iNtungwa lasenhla kwaSokhumalo TV. Namhlanje ke bakwethu ake sibheke ke IMIKHONTO bakwethu, IMIKHONTO. Asiqale ke ihlwa ke umkhonto ke ubuye ke waziwe ukuthi ke ijozi. Umkhonto ke wasetshenziswa kakhulu ke kwakhiweni ke kwaZulu noma ke kubumbeni ke uZulu kuba ke ubeke isizwe ke sisodwa. Lo mkhonto ke ngaphambilini wawukade ke ungewona wokulwa, wawukade ke ungokuzingela. Umkhonto nje unokudla ke okude okubanzi bese ke umphini wawo ke uba mfushane ke. Isilo ke uShaka isona ke saqala ke ukusebenzisa ke njengomkhonto ke wokulwa ngoba sokhumbula phela ukuthi sona sathi ngenkathi singena ke embusweni safica ke amanye amakhosi ke elwa ke ngokuciba ngemkhonto ke iyayi ekwakucitshwa ke ngayo, uthole ke isizwa mhlambe ke iphethe ke isixha ke semkhonto yokuciba yaseke saseke isilo uShaka sathi akuliwe ke ngomkhonto ke wodwa, kungaphathwa ke izixha zemkhonto, insizwa nensizwa mayiphathe ke umkhonto ke yodwa. Savala futhi nanokuthi ke kufakwe ke ingqabulela uma ke kuyoliwa. Saqeqesha kamabutho aso ke ukuba kajwayele kuhamba phansi ke ngeenyawo, agcina ke ejwayele kamabutho aso, amabutho elembe. Ungazifaki ke imbatata nabeqhawe, asidluleke ihlwa ke libe laziwe ukuthi ke ijozi. Siye ke kwikhebezane libe cishe lifane ke ikhebezane ke nehlwa. Kodwa ke lona ke umphini walo ke utheke ukusinda, uyasinda mkhulu ke kunowehlo. Mfishane kodwa nawo nje ucishe ufane nowehlo. Lalisebenza kakhulu ke kuzingela. Umkhonto ke wasemampondweni ke imvelaphi yawo isemampondweni. Singene ke kumdlelo, umdlelo ke ihawana ke elincane. Singene ke umdlulu ke umkhonto ke onesidunu ke sokudla ke eside. Bese ke kudla kwawo ngempela ke kuba kuncane. Kubuye ke kuthiwe ke indlondlela bakwethu. Indlodlela ke liyavela ke igama lendlodlela ke ezibongweni ke zenkosi uMzilikazi. Uma kuthiwa indlodlela kaMazazela eyayihlabazema ngomgobo kwaQoqi. Nenabeqhaka nelekhebezane nalo liyavela uma kuthiwa ke ikhebezane lime ngenqaba kaBheje kwandindinqa lakhethelwa zimpisi. Ibongo zikaMzilikazi lezo bakwethu. Umhebe ummese ke wesintu lona wakhiwe ke wamiswa ke komkhonto ke, kodwa ke ummese ke wona wawusebenza kakhulu ke wawusetshenziswa kakhulu ke ngomame babevuna ke emasimini nenabeqhawe. Ingcula ke uhlobo ke lomkhonto ke lunenduku ke ende, uthi lwawo ke lude bese ke kudla kuba kuncane. Usebenza ke uciba ke lo mkhonto lona wokuzingela nenabeqhawe. Kuthiwa futhi ke intshushu nenabeqhawe. Singene ke esijuleni, umkhonto wokuzingela lo mkhundlwana ke wona kunengcula. Nawo ke kuyacitshwa ngawo bakwethu isijula. Singene ke kwisikwata, isikwata ke umkhonto konokudla kokufishane okubanzi. Bese ke ngasekugcineni ke kuyacija kucijile. Singene ke kwisinqindi, isinqindi ke umkhonto ke nomphini komfishane ogwazela eduze ke. Kwesinye isikhathi ke yawufakwa ke uthi ke induku uvele ke kube nje ukudla ke kukodwa ke kunjalo nenabeqhawe nenabembube. Singene ke inhlendla ke kubeke yaziwe ukuthi indlendla. Umkhonto ke uboshelwe ke ngocingo ke lona olunameva kuzingelwa ngawo. Ubuye ke waziwe futhi ngokuthi ke izakha. Kuthiwa ke isilo ke ujininindi, isilo ucetshwayo sasiukhonze kakhulu lo mkhonto sasidondolozela ngawo.
sasidondolozela ngawo ke inhlendla nina beqhawe nina bembube asihlule bakwethu asihlule inxusa ke umkhonto ke wokujikijela lo umkhonto ke wokujikijela nina beqhawe inxusa ke iphiselwa ke emphinini ke onesikhumba ke esimanzi nina beqhawe sihlule ke siye ke umukhwa ke umkhonto ke unokudla ke ubanzi mhlawumbe ungaba ngangeminwe ke emibili kanje usikelwa ke endukwini ke emfishane uphiselwa ke endukwini ke emfishane bakwethu nina beqhawe bese ke ukudla kwakho ke kuba mhlawumbe ngangeminwe ke emibili mude kude ke ukudla ucishe ufane nenhlo kodwa ulona inhlo nina beqhawe kodwa ke eSwazini uma ke umuntu esekhuluma ke ngomukhwa kusho usuke sekhuluma ke ngommese ngoba ke bona ke bathe ngummese ke bathi umukhwa ke ummese nina beqhawe iswazi nina beqhawe iswazi nina beqhawe ke imvelaphi yawo ke iseSwazini unokudla owenziwe ke isedlana bakwethu nina beqhawe ithatha ke umkhonto ke onokudla ke kubanzi ucije phambili ucije nje phambili kubanzi nina beqhawe nina bembube nina beqhawe cha ngicabanga ukuthi ke sengichaze ke ekwenela angikhawule ke bakwethu angikhawule bakwethu ngokuzayo ke ngiyochaza ke ngeinduku ngichaza ke ngeinduku nangamahawu nina beqhawe nina bembube osangina ngomnya othina ngomnyama kwamthashana osangina ngomnya othina ngomnyama kwamthashana wadubula umagazini uziphi naziya bayamqalukanda nina bakajinini ndekandaba omnyama oyithozi magwegwe ngogwegwe abakayise nina bakahlamvana bhula umlilo endulinde ubase umantshonga benoqele bani siyabonga bakwethu.